Facebook lo asami pu alun kanarjan theglong daprang pu labangso lun kanarjan mohor kine pon ke pangcheng lake labangso che 25 frequency pangcheng pon lo labangso lun kanalong kache parjan pon abang pu bang phi amen lake camera person mate cameraman Sriram Hansi lapen director Alisa Tokbipi lapen actor Hulison Terang actress Rosmi Ihipi sirap chitu dumpen pangcheng ponlo labangso lun kanarjan kelang ponlong ji lake labangso che 25 thongkep armisi pai production YouTube channel angsi thek ponlong pu Facebook along nang kita ngasami manang raje ke melapuan kangja Facebook along nang kita ngasami manang raje ke melapuan kangja raje ke menang